jahe, cengkeh sama kayu manis. Jahe lebih banyak, jahe paling banyak, kemudian cengkeh sama kayu manis. Kayu manis paling sedikit, ya, untuk membuang lendir. Boleh tambah lagi dengan kapulaga, itu juga membuang lendir, itu insya Allah. Karena lendir ini, ya, dalam ilmu pengobatan natural, ya, dalam pengobatan Islam, ya, khususnya, itu menjadi sesuatu yang sangat-sangat diperhatikan. Sebab apa? Lendir saja itu bisa bikin masalah di jantung. Ya, maka lendir harus dibuang. Ya, pertanyaan, lendir itu muncul karena apa? Karena makanan-makanan yang lembab sifatnya. Tepung mungkin, ya, mungkin, atau gula pasir seperti itu, makanan-makanan lembab. Ya,